¿Dónde tienes a Sam? Disculpe. Venimos de parte de la fogata del viajero. Nuestro camarada Grail, el tabernero, nos comenta que el joven Sam vino a buscar unos mandados por estos rumbos. Nos preocupa su desaparición. ¿Sabe usted algo al respecto? Primero, dígale a su guerrera que baje el arma. Segunda, aquí ni siquiera ha venido ningún joven. A Gray le comenté esto. Había creído en mis palabras. Lindo animal. Desde niña me enseñaron a despellejarlo y a hacer lindos abrigos con sus pieles. Nuestra intención no es incomodarla o causarle alguna molestia, pero nos gustaría realizar algunas preguntas. No cuento con mucho tiempo. Estoy realizando algunas muestras medicinales. No será demorado. Quisiéramos saber cuántas personas trabajan aquí. Solo yo. ¿Ve a alguien más? Bien. ¿Cómo obtuvo esa mascota? Descartando el permiso para tener un animal salvaje y mucho menos en unos laboratorios de alquimia. Ese asunto no le incumbe. La herboristería ha sido siempre mi vida. Ir al bosque es parte de mi trabajo. Obtengo muestras, especias, hierbas curativas. Y si tengo la posibilidad de salvar a un felino de las garras de un cazador, lo hago. Aquellas trampas que colocan son muy crueles para la fauna. No podría permitir dejarlo solo ni herido. Muy gentil de tu parte, pero no me convence. Entiendo que se incline a la protección animal, pero tenerlo en este lugar no es adecuado. ¿Alguna vez le ha salvado la vida a un individuo? Sí, por supuesto. Hay muchas personas sin hogar que desearían tener un lugar caliente en donde pasar la noche. Los vientos helados suelen ser molestos de madrugada. ¿A qué viene todo esto? Menciona que sus preguntas no me quitarían mucho tiempo. ¿Este es su hogar o solo su negocio? Es solo mi local. Y en aquella cortina de allá atrás, ¿qué hay? ¿Qué es lo que ocultas? Hay productos que los tengo bajo oscuridad. La luz suele adulterarlos y echarlos a perder. Mientes. Entraré a revisar. No tienes permitido entrar a husmear. ¡Ah! ¿Vas a negármelo? Oye, baja esa arma. Nadie me prohíbe nada. Y tus preguntas no servirán de nada. ¿Ves? No hay nada. Hay una puerta al fondo. Es un almacén. ¿Es verdad? Aquí no hay nada. Espera. Este amuleto, yo lo conozco. Se lo vi en la muñeca a Sam. Él estuvo aquí. ¿Qué me dice acerca de eso? Seguro se le cayó a alguno de mis proveedores al surtir la bodega. No he barrido el lugar. Disculpa. Sam estuvo aquí. ¿Dijeron un joven? Aquí no ha pasado un joven. Mientes. Vino un hombre delgado y tímido a pedirme harina. Eso es todo. No sabía que él era Sam. Ni siquiera lo vi tan joven. ¿Hablas en serio? Bueno, me falla un poco la vista. Ya van saliendo A pistas. cualquiera le sucede. Ni siquiera veo a mis clientes fijamente. He estado muy ocupada. Lo siento. No me deja otra opción. Veamos, 10 costales de trigo, 8 de tomates y el extracto que tanto buscaba Gray. ¿Algo más que te haga falta?
Sí, una cita contigo, nena. Sí, este último es un pedido personal. Lo siento. Mi marido no estaría tan seguro de darme permiso. También lo invito, pero temo que se sentará en otra mesa. Oye, casi lo olvido. Las lentejas de la semana pasada tenían un color extraño. Déjame mostrarte. ¿Puedo pasar? Sí, claro. Adelante. ¿Qué es esa cosa? ¡Hola! ¡Espera! ¡No te vayas! ¡Ah! Espantas a mis proveedoras. ¿Estás lista? Yo siempre lo estoy. ¡Tienen mi bendición! ¡Baja ese dedo! ¡Casi me picas un ojo! ¡Elsa! Trata de ser paciente. El alguacil Royal actuará de manera discreta. Intenta ser Sí, amable Grace. con la gente, incluso con Agatha. No sabemos si ella tuvo algo que ver o de plano el chico no llega a su negocio. Tú no te preocupes, Elsa. Cualquier cosa, no dudes en partirle su... Vámonos. ¿Ya despertaste? ¿Dónde estoy? ¿Por qué estoy atado? ¡Me secuestraste! Ya vas a comenzar. Te llamas Sam, ¿no es así? ¿Sabes? Tuve un hijo parecido a ti. Era tímido y bien parecido. Quizás más chico que tú. Como una flor del río. Antes de comenzar, El verano salía con mi familia a recoger leña. Un amigo de mis padres, quien era allegado a la familia, me acompañó por los últimos troncos del bosque. Recuerdo que me obsequió una flor cristalina. Era hermosa, aunque no recuerdo muy bien esa parte de mi vida. Sé que me desmayé. Lo único que sé fue que meses después nació mi hijo. No me consideraba muy madura para aceptar la responsabilidad. Me acerqué a mamá y le pregunté, ¿de dónde vienen los niños? Es como si fuese una enfermedad que causa náuseas, mareos y desmayos repentinos cuando se cumple una edad madura próxima a la vida adulta, tal como yo lo veía. Dije mi madre. Me abrazaba y encogía de mis brazos me decía, vienen de ti, son regalos de la vida. Le dije a mi madre, tomé aquella flor de cristal y la bendición cayó en mi vientre. Mamá me miró a los ojos en aquella cabaña en la montaña y tomando mis nudillos me preguntó, ¿quién te dio la flor? Le dije que me la había regalado el amigo de mi padre. Me abrazó y me besó mi padre. Después de esa charla, no volví a ver al amigo de mi padre. Nunca le agradecí el regalo. ¿Ya te sientes más relajado? ¿Quieres que te desate? Hagamos algo. Prométeme que no gritarás. Nuestro juramento será un golpecillo. Si no estás de acuerdo, entonces da 2 golpecillos. ¿Entiendes? De acuerdo. Esa venda me estaba apretando demasiado. Lo siento, hijo. El amigo de tu padre fue un hombre abusivo. Eras una joven e inocente mujer. Lo sé. No tienes que explicarme lo que sucedió. Ahora tengo el conocimiento que antes necesitaba tener. Mi vida fue el campo y trabajé en las montañas también. Te entiendo perfectamente bien. Lo sé. Sam, tus ropas huelen a la cebada. ¿Sabes? Mi pequeño hijo jugaba mucho en aquellos campos a la intemperie
¿Qué le sucedió a tu hijo? Cayó en un pozo. No tenía la madurez suficiente para cuidar de él. Solo sé que me descuidé por un instante. Sucedió. A veces cuando cierro mi laboratorio de alguna manera de alquimia, subo al campo y me acerco a aquel pozo. Hablo con mi hijo. A veces siento que me oye, o es solo el eco de mi lamento. Entiendo lo mucho que te duele esto. Sé que desearías crear una fórmula secreta que te ayude a traerlo a la vida. Mi joven y apuesto niño, ¿lo dices por mi laboratorio de especias? Hay muchas cosas que no te he podido platicar de mí. Sé que no hice el bien en tomar estas acciones, pero quiero que sepas que no soy mala. No acostumbro a hacer esto. Es solo que a veces necesito hablar con alguien, decirle lo mucho que extraño a mi hijo. Y tú me recuerdas a él. No te preocupes. Yo puedo ser ahora tu hijo. ¿Lo dices en serio? Sí. Solo que no me niegues mi libertad. Tengo un trabajo y es la taberna de Grail. Muchos de ellos han de estar desesperados por mi desaparición. No me gustaría que algo te hicieran las autoridades por mi secuestro. Asumiré las consecuencias. No es necesario. Prometo olvidar estas acciones y prometes no martirizarte con esto. Siempre que pueda vendré a visitarte. De hecho, yo también necesito de una madre. Ven aquí. ¿Hablas en serio? Bueno, me falla un poco la vista. A cualquiera le sucede. Ni siquiera veo a mis clientes precisamente. Estaba muy ocupada. Lo siento. No me deja otra opción. ¡Esperen! ¡No! Por favor, no la lastimen. Ella es mi madre. Yo soy su madre.